akhirnya aku punya libur musim panas. Aku punya libur musim panas 6 minggu. Yeay, senang sekali. Sekarang aku tidak harus bangun pagi-pagi. Asik sekali. Hmm, Emma. Emma, ayo kita main keluar. Hah, Emma tapi kemana ya? Apa Emma sudah bangun? Pagi sekali dia bangun. Hmm, Mungkin aku harus melihat Hana. Atau mama papa dulu. Mama papa, ayo bangun. Kemana mama papa? Apa mereka sudah pergi berlibur? Mereka pergi berlibur tanpa aku. Aduh, apa mereka sudah ke Spanyol atau mungkin mereka sedang sarapan mungkin ya? Ya mungkin ya mereka sedang sarapan. Hana, kamu sudah bangun? Hana juga tidak ada. Kemana Hana? Kemana mereka semua? Apa mereka sudah pergi sarapan? Hai kelinci, aku punya liburan sekarang. Tapi kamu tahu kemana keluarga aku? Mungkin mereka sudah pergi sarapan. Ya, aku akan melihat apa mama membuat pancake mungkin. Atau papa membuat telur mata sapi. Hei, halo? Kenapa ada pak polisi di sini? Ini bukan kantor polisi kan? Apa yang mereka lakukan di sini? Kalian sedang apa di sini? Apa aku membuat kesalahan pada permainan Roblox? Ya, aku sebenarnya tidak ingin melakukan itu, tapi aku harus melewati rintangan. Aduh, maaf ya. Aduh, apa ini karena aku? Kamu pasti anak dari keluarga Vogel ya. Kita sudah diinformasikan kalau kamu ini tukang tidur. Tidak apa-apa, tidak ada yang terjadi di sini. Oh, ini bukan tentang kamu, ini tentang mama dan kakakmu. Mereka sedang ada di kantor polisi. Tapi apa yang terjadi dengan mereka? Kemana mama, papa, Emma, Hana? Apa mereka semua di kantor polisi? Ya, mereka ada di kantor polisi karena mereka harus menjadi saksi. Tapi kamu tidak harus khawatir. Tapi apa yang dilakukan mama dan Hana? Apa mereka melakukan hal yang buruk? Yo, cukup buruk. Ini tentang tas desainer, pencurian tas desainer. Tapi kau bisa tetap ada di sini. Ya kalau begitu bagus sekali. Berarti rumah ini adalah milikku. Dan kolam renang ini juga milikku. Semoga mama dan Hana cepat keluar. Mungkin. Oh, anak ini semestinya tahu siapa yang mencuri tas itu. Dia kan berada di sini bersama mama dan saudara perempuannya. Apa menurut kamu dia akan melawan mama dan kakaknya? Kamu tidak lihat dia begitu senangnya tidak ada mama dan kakaknya? Ya mungkin saja itu. Asik sekali, sekarang aku akan pergi berenang. Oh, semoga tiap hari akan seperti ini cuacanya. Hahaha. Kamu tahu siapa yang mencuri tas itu? Mungkin kamu punya ide? Ya, Hana sepertinya membeli tas itu ya. Dia waktu itu pulang ke rumah, dia bilang dia membeli tas itu. Ya saya tidak tahu. Jadi itu informasinya. Kamu harus memberikan informasi lagi. Kamu mau ikut kita ke kantor polisi? Informasi itu akan berguna sekali untuk kita. Aku harus memberikan informasi melawan kakakku. Ya tapi dengan begitu aku akan punya kamar yang lebih besar selama 6 minggu. Ya oke, kalau begitu aku ikut. Mama, kenapa aku ada di penjara? Aku ini hanya anak kecil. Ya Hana, ini pasti pekerjaan Julian. Dia akan datang dan bilang it's a prank dan kita semua akan tertawa. Mama tidak membuat susu coklat ya hari ini. Aku perlu susu coklat. Oh, apa Julian ada di balik perkara ini? Dia lagi membuat permasalahan. Ya, halo semua. Kalian semua akan keluar dari sini. Semuanya kecuali Hana. Oh ya, sekarang ulang perkataan kamu yang tadi di rumah. Julian, kamu bisa jelaskan kan kalau aku itu membeli tasnya bukan mencuri? Ya, kamu bilang membeli tapi ya sepertinya kamu mencuri ya. 50 euronya masih ada di rumah. Julian, kamu ini bicara apa? Aku sudah mengambil kok 50 euronya. Hana, kamu yakin sudah membeli tasnya? Mungkin kamu lupa? Ini tidak mungkin. Kalau saudaranya sudah bilang seperti itu, mungkin memang itu kejadian sebenarnya.
Ya, dia memang mencuri sepertinya. Dia harus tinggal di sini selama 6 minggu. Dan dengan begitu aku akan mendapatkan kamar kedua. Dan selama 6 minggu aku mempunyai kamar yang besar. Julian, kamu ini tidak bisa melawan saudara perempuanmu. Dia itu kan membeli tasnya, kamu juga tahu itu. Ya, tidak, sepertinya dia memang mencuri. Aku belum melihat tas ini lagi. Dia pasti menyembunyikan itu di suatu tempat supaya tidak ketahuan. Julian, kamu ini bercanda ya? Kamu yang menentukan aku ini harus ada di penjara. Ya, Mama bisa keluar. Mama kan harus membuat makanan untuk kita dan kita harus jalan-jalan bersama Mama. Oh, ya kan? Ya, itu bisa kita lakukan. Kalau begitu, Claudia Vogel bisa keluar, tapi anak perempuan ini harus tetap tinggal di sini. Yo, sekarang Claudia Vogel boleh keluar dan Hannah Vogel kamu harus tetap di sini selama musim panas. Apa? Aku harus menghabiskan musim panas di sini. Aku sudah punya banyak rencana dengan Pia, dengan Philip. Anda akan menahan putri aku di sini. Anda tidak bisa mengeluarkan dia. Sayang sekali saya tidak bisa melakukan ini. Kalau Anda tidak mau, Anda bisa masuk lagi ke dalam penjara. Ayo cepat. Asik sekali. Maaf ya Hana ya, aku membutuhkan 2 kamar untuk musim panas ini. Maaf sekali Hana. Julian, apa yang kamu lakukan ini? Masa kamu harus melakukan ini ke saudara perempuanmu? Ya, tapi apa yang bisa aku lakukan? Setidaknya 6 minggu lagi dia bisa keluar dari penjara ini. Aku punya kamar kedua. Asik sekali, besar. Aku akan menghabiskan musim panasku ini dengan kamar yang lebih besar. Hai kelinci, aku punya kabar gembira. Selama 6 minggu aku akan tinggal di kamar ini dan Hana tidak akan datang. Ya, aku tidak menyangka aku akan menyukai kamar ini, tapi 6 minggu berada di sini. Ini asik sekali. Lagi pula 6 minggu di penjara tidak begitu buruk kan Hana? Julian, apa yang kamu lakukan? Kita harus kembali ke kantor polisi dan kamu harus bilang yang sebenarnya. Kamu tidak bisa melakukan ini ke saudara perempuanmu. Ya Julian, kamu kan bilang sendiri dia mengambil uangmu untuk membeli tas itu. Ya, dia pasti menggunakan uang itu untuk hal yang lain. Lagi pula untuk 6 minggu aku bisa berada di sini. Aku tidak akan melakukan hal itu. Martin, kamu harus melakukan sesuatu. Anak laki-laki kita menjebak anak perempuan kita di penjara. Keluarga macam apa ini? Ya, aku sekarang akan ke kamarku dulu untuk membuat sesuatu. Ya, apa yang harus aku lakukan di kamar ini ya? Mungkin aku akan bermain sesuatu atau bermain bersama Emma. Emma, hei, apa yang terjadi Emma? Ayo sini. Aku sendirian di sini selama musim panas dan Hana tidak akan ada di sini. Aku hanya bersama kamu. Ya Hana itu tidak terlalu buruk. Kamu bisa bermain dengan aku di sini. Ya tapi kamu tidak punya kamar kedua ya seperti aku. Ya tapi kamu tidak akan mau bermain dengan boneka itu. Aku selalu bermain bersama Hana. Ya tapi kita bisa bermain yang lain. Kita bisa bermain di tablet contohnya. Kita punya waktu 6 minggu. Pasti kita bisa menemukan sesuatu. Hana, apa yang kamu lakukan di sini? Kamu seharusnya berada di kantor polisi dan polisi ini kenapa mereka di sini? Hana, kamu sudah berada di sini lagi. 6 minggu berlalu sangat cepat sekali ya. Ya, kakakmu mengatakan sesuatu yang menarik dan kita sudah menggeledah kamarnya. Ya Julian, kamu lihat sendiri kan apa yang terjadi sekarang? Apa? Aku butuh 2 kamar ini sekarang dan dia mencuri tas itu. Aku yakin sekali dia mencurinya. Bukannya ini tas yang kita cari, ini kan tas desainer yang hilang. Kenapa ada di kamarmu ini? Aku tidak tahu kenapa ada di sini. Pasti Hana menaruhnya di sini. Aduh, apa aku sekarang harus ke penjara? Aku tidak mau ke penjara. Ya Julian, kamu sekarang harus ke penjara dan kamarmu menjadi milikku selama 6 minggu. Ya sekarang kita harus tukar. Julian Vogel, ayo ikut kita ke penjara sekarang juga. Apa yang terjadi ini? Satu anak keluar dari penjara dan satu anak lagi harus masuk ke penjara. Ya ampun, dia memang membeli tas itu dan ya semuanya sudah beres, dia tidak mencuri itu kok. Ya Julian, semestinya kamu berkata seperti itu sebelumnya, sekarang sudah telat. Oh tidak, ini tidak akan terjadi. Aku tidak mau masuk penjara. Halo? Di mana aku ini? Ternyata itu hanya mimpi. Di hari pertama libur musim panas aku sudah punya mimpi buruk. Ini semua pasti karena Hana, kamu sudah melakukan sesuatu dengan tas itu. Kalau kamu tetap melakukan itu, kamu akan masuk ke penjara. Julian, kamu ini bercanda ya? Ini masih pagi sekali, aku belum mau bangun.
Ya, ini semua karena kamu mengambil 50 euronya untuk membeli tas ini. Dan karena kamu tidak membeli tas ini, kamu harus masuk ke dalam penjara. Ya, ini semua karena kamu. Apa? Karena kamu aku harus masuk ke dalam penjara? Ya, aku bilang kalau kamu mencuri tas ini dan aku mendapatkan kamarmu selama musim panas. Ya, seperti itu. Julian, kita ini bersaudara. Kamu akan melakukan hal itu kepada saudara kamu. Ya, oke, tapi kamu harus kembalikan 50 euroku. Hah, begitu saja memasukkan aku ke penjara? Mungkin aku akan melakukan itu juga di mimpiku kepada Julian, tapi di kehidupan nyata, tidak akan.